As I came here, human rights groups sent me the names of what they say are political prisoners and journalistic prisoners, people who are imprisoned and treated horribly simply for writing criticism of the government. This is not true. We don't have such a political prisoners. We have two kinds of prisoners. Either involved in terrorist acts or breaking the law of Syria. مشاركة الناس. انت بتكلمنا عن نظام ديمقراطي. نعم. يعني نعم. والناس دي مش داريه بيه، الظاهر اللي في الشارع الشعب السوري ده. انزل على الشارع السوري. انا هقول لك هلا ننزل على الشارع السوري. انا نزلت على الشارع السوري لنرى. عمرك شفت مع الوزير مظاهرة في سوريا من 1000 شخص تندد بالنظام مثلا في سوريا؟ نعم. انتم بتقمعوها. لا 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 تسمحوها ابدا. تحيا سوريا حرة أبية، تحيا سوريا حرة، ما نشوف فيهم. تحيا سوريا حرة. Thank you.